legit pala to. Jack. Queen. Jack mo. Ay! Scatter mo. Ang inang yung first time mangyari sa amin to. Sana all nanalo ng ganito. King. Jack. Ay, Hey, bawi. king pa. King pa yun. Scatter mo. Scatter mo. Jack. Nalasing yung super ace. Nalasing. Eh, scatter mo pa. Ilag mo na. Hindi na siya talaga tumigil. Nanay scatter. Ace mo, ace. Kasarap na ace. Ace. King oh. Ang ina kasayang naman piso na yung tayo. At least binigyan tayo. Queen. Ayun oh. Ace. Ay! Scatter ulit. Scatter! Ikaw! Ikaw na. First time magana yung Ay, scatter. tangunan eh. Binibigay talaga niya. Napapanood lang namin to. Napapanood lang talaga ito. Ba't nang... Thank you, Lord. Jack. Jack mo. Jack mo. Ayun Ay, oh. Jack! Nasarap. Nasarap kumabe. Ay, king oh. Ace pa. Eh, thank you. Thank you, Lord. First time manalo. Ace, oh. King. King. Ace ka talaga. Thank you, Lord. Win. Only scatter. Kanina pa yan. Ngayon ko na-videohan. Sayang. Jack. Thank you, Lord. First time manalo ng ganito. Ace. Ace, oh. King, oh. Ay, bawi. Sabog. Jack. Eh, tangunan. Salamat. Isa pa, Lord. Isa pa. Spade. Spade mo. Jack. Ay, Pagbigay niya talaga, piso lang taya namin. sayang. Solid, Swerte. king. Swerte na rin. Ay, nalasing yung scatter na sobrang sa red door. Jack. Jack. Ace. Scatter na naman yan, scatter. Tatayo ako na. Tatayo. Scatter mo. Napapanood lang natin to, oh. Legit siya. Putang na, nanginginig ako. Scatter mo pa. Scatter. Bagsak mo. Scatter. Sige, ano 10 times. Ace. Ay, ace na naman oh. Queen. Ay, queen. Ay, Ilang queen na minutes naman. na. Jack. Ace mo naman oh. Diamond. Diamond. Ace, oh. Kasarap kumabing. First time. Legit siya. Uy, ikaw na naman. Bigay mo, scatter. Love. Alam. Scatter mo. Hindi na talaga siya uminto. Ay, bawi. First time may Hindi kami makapaniwala. Dali lang. Nanginginig ako. King. Ace. King mo. Ay! Isa pa.
Road to 10K to, road to 10K. Sana nga 10K. Thank you, Lord. First time mangyari to. King. Okay. King. Scatter. Nakakapanginig pala manara ng ganito. King. Queen. Ay, ikaw pa! Hindi na talaga siya tumingil. Nilito ko ng pagbibideo. Club. Sabi na, nanginginig to. Nahihilig din ko. First time manara ng ganito, Lord. Thank you. Scatter pa. Ace. Twin. Ace. Ace lang tayo niyan. Thank you, Lord. Ace. King. Jack. Nag-wild siya. Ace. Hey, Lord, thank you talaga. Queen. Ayan pa siya. Thank you, Lord. Tingnan mo. Jack. Jack mo. Hey, Jack. Isa pa. Isa pa. Only scatter. Part 8. Scatter pa.